No mas nyas kaj dhau sawv ntxov mas no tiag tiag li na, cuag ces tuaj cuag no xwb lawm. Kuv ces ib ce ces tshe tshe no tiag, yog tias kuv nyob rau teb chaws no ntshe kuv hais tsis tau li. Ob tug no ces thaum sawv ntxov thaum nyob rau Xeev Khuam no ces ob tug no ces caws li caws xwb. Tub mus no koj tub. Thiaj li txawj qhuav li cas xwb, txawj no tiag. No tiag. Kawg nkaus xa lawv tej niag hab khoom no ces cua ces tuaj nplawm ntws ib yam no xwb na. No tshaj lawm, no tiag. No tiag lawm, tam sim no ces kuv niam laus wb kuj tuaj ncig yuav pas lam khaub ncaws na. Tuaj tshiab ces kuj tsis muaj tsi lam khaub ncaws ces tuaj yuav pas lam khaub ncaws. Thiab no saib lawv lub tab laj nyob rau nram npab dab tsi no, lub zos no hu cas no ne phij? Tej zej zog no txawv dhau tsis paub lawv dej npe na. Kuv tias kuv tuaj yuav txoj phuam da dej no tab sis mas cov no xyov yog phuam los tab sis cas nyias luaj ne cov no na. Nws pem twg? Lawv lub tab laj nyob rau ntawm xeev lub zos dab tsi Qhais no na, tsis nco qab lub zos no zoo na, lub tij qhov ces xa qab qhia tuaj hauv qab no na. Tuaj cas nkaus muaj tsis los nag thiab os, no tiag li os lawm. Mi nyam de kom. Qhov thaij hub no ib nws, thaij loo video kom loo YouTube. ຊຽງຂວາງເນາະ ຊຽງຂວາງນີ້ບໍ່ແມ່ນທຳມະດາເດີ ບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອເດ້ ກະຫາມາແຕ່ເທື່ອດຽວນີ້. ໂອ້ ລົມແຮງ. Txoj no kuj yog lub hab muag khoom muag fawm tej na, no lawm. No kuj yog ib hnub uas zoo, yog hnub vas xis nyaj na yom, ces cov no kuj tuaj tham npum los yog tuaj nqa zaub khoom noj na. Lawm no tiag li os, kuv yog hnav cov khaub ncaws yam lawv hnav no thiab xwb ntshe xyov cas no ti kaus pem no tiag tiag. Npam nyas kaj nyob rau thaum sawv ntxov mas zoo nkauj kawg nkaus na. Pais kiag nrog no pais lawm, pais nrog na. Nyob nram tsev ces kuj pais tas li tab sis mas tuaj pem no ces kuj tsis laib mus na. Ces cia lawv ua. Los txog ntawm lawv hab khoom no ces kuj los yuav khoom me ntsis. Coj tus neeg khi dwb no tuaj noj qhob noom thiab na. Ces wb yuav khoom tag ces mus na. Ces thaum no ces kuv niam laus peb yuav tau khoom ces peb rov qab mus na, rov qab mus nram peb hooj nyob na. Peb ib twb tas tsis yuav dab tsi ces pais xwb a. Tsis yuav dab tsi los? Los, neb tsis yuav dab tsi ka? Ub, no tiag tiag li lawm, leej twg paub txoj kev no thiab os? Txoj kev no kuv tsis paub li na, hais tias xyov mus, txoj no mus rau tom Xa Vas lawm na, txoj no na. Tsis paub hais tias mus qhov twg rau qhov twg li os. Pem no cas zoo li lawv cov npaum li xav khuam xwb yam li npaum li xav es a nub xis li yog hub a lus na yom. Ces nkaus lawv me me, lawv taab tej lub me me xwb tsis loj yam li nram peb na. Thiab zoo nkaus tham ma das xwb na yom. Xyov yog nyob txawv ntsoog lawv ua ib yam ntawd los yog ua cas li. Peb ces nyob puag pem na, nyob nram tsev zoo no ib sab. No kuv daim tawv ncauj twb pleb tag li lawm. Ces xam maj tias hnav tsis tau tsho li na, twb txog pem Xeev Khuam no na. No tiag tiag. pem los na. Qhov no ces kuj yog peb los noj mov na, peb los noj mov ntawm peb lub hooj pw peb tuaj nyob no na. Ces thaum yus tuaj nyob yam no mas yus tsis tshua muaj zaub noj los yog yus tsis muaj tais muaj diav, yus tsis muaj rooj rau hmov noj li na. Lam rau li no, ces tam sim no ces peb tab tom npaj yuav mus teb na, nqa khoom rau hauv tsheb na yom, ces peb yuav mus teb os, yuav mus khawb qhov ncej laj kab na, ces tam sim no ces peb twb mus, peb mus na, mus twb yuav txog ntawm taj laj los. Lawv nyob pem Xeev Khuam no mas no tiag tiag li los, tuaj txog pem no ib zaug mas no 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 kuv ces tshee tshee, kuv yuav npaws tiag tiag li na. Ces qhov no peb kuj tuaj yuav txog lawm lub taj laj peb xav lawm na yom. Ces kuv niam laus thiab txiv laus kuj tias peb mus ntsia seb ntawm taj laj peb xav ntawd peb yuav khoom noj tso, yuav zaub mov noj tso no ces peb thiaj li tuaj nrhiav chaw ntsia tsheb no na. Ces peb thiaj tuaj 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 tsis paub txawj txog lawm lub taj laj li os. Tuaj txog ib zaug ntshe ntev mas tuaj txog dua deb dhau lawm. Txoj kev tuaj pem no mas deb tiag tiag li na. Ces qhov no ces peb kuj tuaj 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 ces kuv kuj nug tias niam laus thiab txiv laus, txoj kev pais rau tim ntsoog Xeev Khuam yog qhov twg na no ces kuv txiv laus kuj hais tias nyob rau ntawm txoj kev no tod no ntag. Ces peb kuj tuaj mus tuaj mus tuaj los qhov qub li no xwb. Thaum no ces peb tuaj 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 txog qhov chaw no ces txiv laus niam tias txoj kev no mus tim ces yog tim ntsoog na no ces kuv tias ua cas txoj kev no tim haib ua luaj li no ntag. Ces qhov no ces peb kuj tuaj dhau me ntsis tom ntej no ces mam li txog taj laj na. Ces peb twb tuaj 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 tsis paub hais tias thaum yus nyuam qhuav tuaj txog mas yus tsis paub qhov twg rau qhov twg li lawm. Tab sis yus tuaj nyob peb hnub ces yus kuj cwj tau tej niag kev no thiab os. Thaum yus nyuam qhuav tuaj ces yus xav tias ua zoo no ntshe kuv mus ntshe kawg poob zoo xwb os no, tab sis mas yog thaum yus tuaj peb zaug lawm ces yus kuj tsis ntshai poob zoo thiab na. Ces qhov no ces peb kuj tuaj yuav txog lawm lub taj laj os. Dhau me ntsis no tod xwb ces txog lawv lub taj laj peb xab na, mas coj nej mus saib tias lawv lub taj laj peb xab na zoo li cas no na yom, thiab haib npaum li cas lawv pheej cav cav nyob rau sab Xeev Khuam no na. Ces mam li coj nej mus saib na. Ces nej ua siab ntev nrog kuv pais ua ke os. Pais tsis txawj txog li na, vim rau qhov tias kuj nyob deb tsawv thiab na yom. Ces tam sim no peb tuaj nrhiav tau chaw ntses tsheb. Peb tuaj nrhiav tau chaw ntses tsheb no ces kuv niam laus wb yuav mus yuav zaub noj qho me ntsis tom taj laj no na. Ces kuv niam laus wb tuaj pais hauv taj laj na, tsis paub tias lub taj laj no npe hu cas li lawm, tab sis los txog ntawm no lawv cov txiv hmab txiv ntoo no mas ntxim qab tshaj plaws. Kuv ces pom ces kuv twb qhis na. Tab sis thaum no hnub no ces peb mus kiag rau ncaj rau hnub no no heev na yom. Ces peb yeej tsis xav noj ib yam dab tsi na, tshee yuav xwb os. Ces kuv niam laus wb mus nrhiav tsis tau zaub mov noj na, xyov lawv thiam zaub mov noj lawv muag qhov twg li na, ces wb tsis paub tias xyov lawv muag zaub noj qhov twg li na, ces wb tuaj nrhiav ces xyov lawv muag qhov twg thiab. Ib lub tiaj tus thiab lawv muag khoom ntau ntau heev li na. Ces wb thiaj mus lawv muag qhov twg xwb lawm. Nyob twg ne, nyob twg ne, los lub hab muag zaub mov noj na no ces wb thiaj nkag qhov nkag qhov nkag qhov li no na. Taj laj, nej txhob xav luag wb os. Lub no tsis yog taj laj loj na, ces thaum no ces wb mus dhau kiag no txoj kev nkhaus kiag ntawd ces nyob ntawd lawv tej zaub mov tej chaw tais diav no mas haib. Peb tuaj txog ntawm, tuaj saib lawv cov tais diav no tias yuav peb lub thiab no, ces kuv niam laus wb tsis paub tias xyov lawv muag zaub noj qhov twg li na, ces wb tuaj puag tom no li xwb. Zam kev pem no, kuv niam laus wb kuj mus no rau puag tod ces muaj ib lub hab me me, taj laj Xeev Khuam no lawv muag tais diav no tiag tiag li lauj. Lawv kuj tsis tseg peb. Kuv niam laus wb tias xyov tsis pom qab mus yuav qhov twg ces lam yuav lub hab no xwb no ces wb thiaj li zaub mov tawm mus yuav ntawm lub hab no na. Ces wb kuj tuaj txog ntua ntawm lub hab no ces wb yuav tsis muaj tsis noj thiab os, xyov cas mas lawv muag tej zaub tsis ntxim siab li thiab zoo li tej niag yus niaj hnub noj ces yus tsis xav noj li na. Ces wb thiaj li lam yuav tus qaib ntawd xwb. Wb thiaj yuav tau tus qaib no na, tus qaib no kuj ntxim qab kawg tab sis mas nws tsis yog qaib Hmoob na, yog nws yog qaib Phas xwb ces kuj lam noj xwb lawm. Yog kom qab li qaib Hmoob ces tsis qab li na. Tus qaib no mas xav yog 150,000 na tus qaib no na. Ces kuj nqhis thaum thiab ces thiaj li ua ib siab noj. Nws kuj tsis kim pes tsawg thiab, raws cov muaj nyiaj ces tsis kim tab sis ces txom nyem li yus ces kuj kim thiab. Kuv niam laus tias noj dhau li lauj, kuv niam laus ces tshee tshee yuav xwb na. Tsis paub tias cas hnub no peb tuaj ncaj rau hnub no ces koj tsis ntim ib cawm zaub tsuag tuaj caws xwb lawm. Yus nyob tsis tshwm tej niag teb chaws no no mas yus kuj tsis tau li, zoo li no plaws yus ib ce pob txha los no tag. Ces yus tsis pom qab yuav mus txoj kev twg mus qhov twg tshee li tshee yuav. Lawv xav luag dhau tuaj txog xeev Khuam no thev tsis tau no li. Muaj niag kwv los hais tias no tiag na, lub hab no kuj yog ib lub hab Hmoob thiab os. Leej twg tuaj txog ntawm xeev Khuam no ces tuaj pab yuav thiab na. Tuaj pab yuav tus niam laus no cov zaub mov noj thiab na. Txawm muaj ib tug zoo hluas nyob pem no ntshe ua siab tsis yuav no dhau. Ces qhov no ces wb kuj lub tab laj no lawv hu cas no? Kuj yuav tau ces ntim wb thov tab laj peb xav no puas yog nyob hauv nroog Xa Vam thiab yom? Nws kuj ntim qhov txob rau wb thiab tab sis ntim me xwb. Puas yog? Tsis tau tuaj txog ib zaug es lub tab laj peb xav yog lub no los los yog lub nyob qhov twg? Ces peb mam li saib mus seb peb yuav mus ua teb li cas na. Tsis tau tuaj txog pem no ces tsis paub li na. Tuaj txog pem no ces lub tab laj no yog tab laj peb xav nyob hauv nroog Xa Vam no na. Ces wb kuj yuav tau zaub ces wb kuj tawm los mus rau puag tom loj siab kawg li peb tuaj tom thiab na ces peb mus txog tom no ces kuv niam laus wb kuj tias nqhis txiv xyoob txiv loo thaum ces wb pais yuav ib qho me ntsis noj no ces wb thiaj li los taws taws tes rau tej txiv xyoob txiv loo no tias xyov noj yam twg ne, noj yam twg ne no na. Ces pem no kuj tsis tshua kim heev thiab mas yom, txiv xyoob txiv loo no kuj tsis tshua kim heev ces kuj noj tau thiab. Yam twg los nqhis os, thaum ntawd mus txog no lub sij hawm yus nyob no mas yus tsis pom qab nqhis dab tsi li na, yus tsis nco qab nqhis. Tab laj loj kawg nkaus li na, sab tim no xav paub yog Suav nkaus sab tim no. Ces kuv niam laus wb kuj hais tias los no los seb puas muaj tsis noj ces nyob pem Xiav Khuam no mas thev tsis tau noj li na lawm. No thab plaws. Tus tuaj laj txiag no tshaj. Tub, puas no koj? Puas no koj? Tab tom npaj ua ko toom txhob na. Khawb rau hnub mas tiav, twb tsis ua teb li tuaj khawb qhov ciaj laj kab tas thiaj mas tiav lawm. Leej twg nyob ze tuaj pab thiab.